Naitongnai khajini tahuk tei bukuk song. Nung o kothong basa nayon mising tei. Asungna wansong painai. Wansoi naike bujiyo manai. Chini borok hamyarong tongmung. Boba hai. Norok bujiwi manai. Salsa musuk rok. Pal ke naikatok tonghatok ke. Kaisa awarok kuthumoi ada salai tongmai mani. Hingke bolongni singho kaisa tongo. Bono malmatani bisingo jotoni raja kotor nei hinjago. Hingke bo salsa wangsoka. Tamo ke o musurokno pal segagui manai. Bo tamo ke orai porai khlai manai. Bo abumang wangsugui tong. Bo masa ke thumui jabo sanai. Pal ke tongono bo orai porai ke sekaknai. Salborno o singhoni wangsumung abutui. Yagola ke o singho sialno ringhorei saka. Sialafro phayoi simiba abro saka sial sano. Nung musurokno ani thani masa ke rengui tui pedi. Ang borno kelas kaham ke khlainani tongo. Salo masa ke nung jesake bana tui pedi. Ane kok kecari rahoka. Sialafro thangte wangsoka. Boto tebo buddhi kreng. Bolongni joto nese chala buddhi kreng te sikari kreng. Bapro wangsoka okok samani no. Belekin angoni kok no bo anas saka simoras. Ni bo wangsoge. Abuni selele ang obosi klaima sakogo ni wangsoka. Bobo kaisya sikar klai chanai okija. Bapro wangsoka ang amusurong no bini thani telang maslai ang sinargi cakogane. Ani bohok se okpungane. Ang se okpungrnai bono okpungriya. Bini thani ang telangi riya. Ke bawang soka ang musurong ni thani thangka keto borok kharnai anono ke bor aro tongla ang borno bahike romoi tu himanai enne wang soka aw mal mata rok to sialono no khangke kirijage khano kharo bor wathari chane ne phaiya nai akok no wang suginyo bo tini direct thangya oi khurko no ringhori saka nung phaigra di nai khurkono rengi sabro khurko phaiga bini thani tamo ni sampaiba nung thani o kaisa awaro musurok pal kha ada salai tongayo nung borno salo masa ka naro tonoi padi ang borno kelas kaham khlainani tongo ni sake aw hne apro khurko gosioi thanga khurko ungkha belai no musuk rogwe halok kaham ke tongayo borok kaisa awarok khe ada salai tongayo khurko bo ada sawo musubo ada sawo aun bogi borok kerenglai halok kaham ungi tongayo o musurok pal khe ada sawo kuthumi tongai mani awarok ngafro ke khurko bo thangka siane kok knawoi thangai bo afro jotoni se basingo ada sai tongnai musukno thangai saikya are baya nang ani kok kaisa khnagradi apa musuk tamu ba nisako singka akhorbo saga musukno nini goron aseng naitok kahama aseng mojangja nung otei palog bai nung gothokya mojangya nung ani logi phadi amai baksa phadi apuke a musubo a khei nene kubuni ungkhana nai wangsowi thangka hingke thangma ba thangke siali thani yaphare rikya sial saka furo engkha nangtau thangmankha ringnai sake khuroko thangja jaoka khanatai masonati hepidi ni sairo hore kok kachari rok piroka thangi paikya khuroko ulokha sial watharai bathari chaipai nasingni tongha khanatai masa todi ne kok kachari rohmani aba haikeno khuroko bo tangin dino thangja jaoka thanginai bo jotoni sibajingo khai ada sai tongai musukno bo thangi sayoka baya nung ani kok kaisa khanagradi apu musuk ni tamuba nungke nadi nini koron aseng naithok kahama nung teiku paloi basa gothokya mojangya nini bokrong kongni aseng naithok kolok kepala korong kerja
nung belai ke naik aku gobong ni dol ni bisino nung pagi yang baksa boroi goto ya ini syauka apa ke hajang kana henanya musuwan suwinya ta tangjau ka thangla ke bo hanya hai siang thani tuniri kya akorko hi tu pe kya ni sial sa pro ya sa gai nar gai nung thangman kha ni hanya hai sauka korko thangka nung khana to he pili ni sai ro ka hanya hai korko tangjau ka tangai joton si ba jingo tongnai no hanya hai sai pi jaro ka baya nung ani kok kaisyak khana gradi ini sake musuga ko ini tamo ba ini hanka ko sajau ka nini goran ase na thok ka hama nini khitung ase kolok ma na thok ma nung te palo e baksa gothok ya macanya phai nung ani thani an logi amai pal baksa ni sawe kuya hajang khana ngasel na thokna nei wa chugai muso khanya hai thangbi jau ka thangke bo asian thani hanya hai yaprei ri jau ka amuso no gaproke nung thangman kha ni sai ri jau ka porkono phai paikya siala pro hanya hai amuso no wathari chai payuka boje bahan bebak na sabai opumai sukka je bekrang make sulewoi bukur nobo khogoi toni rekha kha jagawo aproke sial bo sajung sa kaisa khom ngai taula paisukka taula ang okpung kha taula ang phanman kha singho rajani okpungani tongmani bini chamung no ani bohugo chi tokha ani nai khom ngai tokha yang singho ke o koi jagai ler jagai khalogai mokolok jak chogi tong tangi phayang ka nenya lokhe mangnai chawi bani yagolo paithak ni abroke ok pungsok ka hanga ke bekrang bokor bokrong karang kherongui jong ka abuna simpan tlangi chari sine nai as singhora ta hingga abroke botlang thangka singhona thani ob bekrang bokor no maharaj borok phanyase suya henenya saikya ka abroke tangi phanyani suya nung tangi sayada ani hongbrong ke kurukuno bo beri saka ang kurukuno saka nyai bo sitti pia nyai kurukuno siljawi saka apro singha kurukuno rendi saka jole jagai kurukuno rendi kurukuno ring hoka siala ani jaglo ring hormani jaglo kurukuno sungka nonoma sialsa sair hoka hamla musurok no masa maske tu di nai nung tangui tu ya ani joli wi singka afro kaya okroko ko kokno sawir ka ang matu khable je bo satai no salomasa maske tuneri phekya ani sapro hungke sial manjakka belai ke singho sokromoi joli jakka bonono bakrup chasinai amu suroni bodla ani singho joli jagi tongmani jorangke sial phak charno kutuli khalangka kutuli khalka hangke apro singhori prigi thanga bini logi sial basang kharo dowoi singho basang riprigo dowoi hangke apro ke buphang besa tei phak chalai thanga sial hangke o jebo thangmani lama teino singho bo thango ke sial ke o buphang besa tei chagi lai thanga singho ke ba bin sei kotor ba a buphang besro kchawi tongrakha kchawi tongragei yal bolokha arno kesewi thei paikha sial ke ba yogi thanga hingke nai tongnai khajani taho tei bu nini srengtai tongo oro o kothma tan bagai himale jongsini bororongni bokha asekkani sidra asekkana wangsuma hamya borok hamya nadi jeng alpalke samu kaham tangai tongha hangke aborong nugoi a borok hamya bokha belai kana khamayo belai kana chajagya phayo
belai kena musuh belai kena hingsa nang ba aborong na thak jaya ko thak jaya bini bakha ke tai mang tong khayok mang tong tam ke borong no pal sekaknai piring poroi khainai tam ke sokomonai amang wan sugi tong je borok sitra rok borok hamja rok on bagai dol sokomonani bagai dol sekaknani piring poroi khainai bagai ba asyal thang kok kesari rok sialang kha joton se bolong ni sikari kering te chawa sala ama haino sini borok rok khorsa borok hamya kok sakan te bini kok kubuya da ereng da pajida abno wan sunu borok botongo bin site salak botongo a borok na site sinai botongo nai wan sunu kereng botongo borok apro singsaro langma tongsa a borok hamya rong ni buddino nanai kre a borok hamya rong ni kokno nanai kre amon bagi borok dolbo manja palbo manja boni kongno pujo saya joto borok hai borok pal baksa ga tongmanya pal baksa ke samung tangai tongmanya kok baksa ke tongmanya awan bagi borok ne bakawo borok saimano borok wan chui mano borok direct thangai kok saike boni kok bui khanagla buina gla nei wan chui no tei kuboi tong kosong borok ni khuk thike borok abahai kok rok no kesaro tong kosong borok ni yak teke kok kesarai a borok no borok romu khyo kesare ne saito yak lokhe mazara klayo yak lokhe sago mazara kotor ma klayo borok komori bo pai thango sak ne buti hamya wangsok ma bai borok sak no komori ma pai aba he borok bukha hamya rok asinghong kha bolong ni joton si leader hai ka raja kotor ko leader raja ni tongphano borok nai di boni langma hari pai thang bong site bo kaplai kok sinai kok tong tei bo kwa kuthugo khiklai rajago borok aroni kasai phumya ngi thango takok tei bo kok nang orono srengtai tongo borok hamyaroni bakhano leader hamyaroni bakhano sing bujiwi na thai kalai nara o prothama basa nai mano chajeko like klai di te share klai di jotono no hamlai